Wansok maya o swngchar na aswk daktino yakar thanani hinui o photo rok no amtike khachijak no khai bwkhano gole thana haise ma tongo. Hello everyone, welcome to my new blog and good afternoon. Jottono no lamsago haino hai ani katal blog o jottono no dibor kaham. Tini hingkai to ang dibor ni simisi blog start khaisibo. Blog start khaini ni sakang kisisa norong no khumrok phunoka ang to phataro phaijak. Hingkai boro phai sai khanaribo no tini hingkai yongkoto ni mani bindarata yongkoto ni thwijoro bo hingjago tei bosor srato bo hingjago o jagao jang phai sok pailaijak kai diboni simina angbo blog start khaikya salbo tungmani aswkai tini kai phai sok paidirom na jeng kai joyakari nai tongdi angbo o jaga direct phaisi blog start ma khaisio time rok maliya yango khai ma songkirton masalai tongo ma hingkai to tamsung masaka saisi maliya tangai hingkai ekta bakhao to aga tongya diba na nijini batani si hingkai ko masawai no bahai no tongthokma haike tongo but bisingo to onek dukho kapjak amte haita ko jeri kutu ungo twijak amkha to ma hingkai bo nijini batani ungya haike masai tongo tangi ke bini feelings alada do mane masapano bini bakhao je busuk mane kos tongi tong agi to phaikya hingkai bini darana nogo tabukle photo sinung na kalayo hingkai bakha to busuk kosto nangjak khaye diba ke mo hingkai kirton dol rok no gamsa dandinani bagai ready khailai tongo ralai tongo ta tabukha ang yango kisa mamui songmani digi phaikya karon phaidrip hingke ba tabukha yongsala no dop kisari nani hinai tongo hingkai batima tong bakha photo amte rok nugui iko yango khaito mamui songpai si ready khai paikha hingke mamui songmani catering rok khaito nahaliya parani borok rok no phai paikha jotono jaiti gusti rok phailai paikha dara song mama song kaka song tei mwnai song tongo ta hingke yango khai ayang mai chari tongma bagui makhata kumui sini tongbai khana norok bo ani je blog rok nai tongnai rok hingkai kumui kotormo iko yango khai mai chari tong makhai to mwnai hingke ang bo aga nao no kisa kisa huijagui video rok banogui tongkha kai bakha kai to hamya tamni hingkai sanasi muchung liya angamo Chini borok munusorong ni langma kuno saimiya na bofro tamangai thang life ni kuno guarantee koroi जों आगे सिया पुरो हंगाई मानिनि guarantee warranty busuk sanrai actually tabo ni dino हंगाई borok ni life guarantee kuno si korikha hंगाई iko masibi ano ang tamangkha ni bakha bising sing kamang tongmani ya peplai makha kha takha ang kisang kha ka kamsa sihara tamang tawa kono ko saimi kha tamang ka sikeno moi to mano thikhnai borok ma tamni sanai ni jini nogo ung kha kaisa sanai nogo buma babu khakare borok ni saimano ge ani khato bufa magani no korikha tei tabo iko yong bo koringa asukena kha khamai dukho nangai phaio amo norokna asuke ani bakhana prokash khaimiya je nogo buma babu pha thwijak bo belai ni saimano ani ge to baba khorongna no korikha ani bakra kaisa tei ani baba ke borok chamung nongmung rok no hamjak mani abuna suke muito mangkhai bakha saipai tamning ke ani baba hangkai tibra saba batima rok thokjak sogo ke bo thokjak mung thokjak ya bo thina ekdom bini dom lainani sapta kaisa sakang rok bo o ganti nogo habi batima na asukai bo mane sopre kha chana hanai ta jangili wo je pharanjak gati khamka bo asukna hamjago mane motamoti mui borok hamjak sogo ta hangkai amti samar hangkai tungjak hangkai diponi thui bwjak hangkai bo thaichuk rok bai mai chawo tei fruits pano thailik bai bo chawo tei tamsanai thaipung bai bo chawo hingkai akok rok moi tongma kai pusuk bakha saipai tei ani father in law hangkai bini special thokjak mani pon bokona asuke hamjago pon bahana asuke hamjago bini sori hamya pura asuke ma seklai ka pon bahana taklai bosani bini ne poila jeng pandao maisa mani kalbari rok jeng seban thangya tamni hingkai sai khana rebana mongkai yongni
나부터 사진 빼자 계절아 아버님 bag이nya 마 패야 깔바리 해봐 턱투기야 사이도 빠이라이캬 타나보 낭나이블라 जों 아거떨라니시 탕마니 hinggaiba Kumoi mới thọc à bây giờ nó phải gàng cái đói rom phép từ just cấp san nào Fokus pas po. Amo tala di bay be kya? Borole tomman tumariya amo to prakap rable. Oru pani ma. India và New Zealand. Ini kay. Beri bo, nanti ko. Beri citra mana ni? Oma, miau miau unzak iko nanti iko nasik di. Mai mini nasik le imi. Pede. Kisah dua jenis jasa pagi dah. Berai layan ah. Berai layan pede. Isiri ni exam dah pai na jana. Bus kada pede. Ini thang sini, nengkai, tong ranai. Thang sini jo. Mas hal thang kabla. Tao si borok bang bela. Aku main bagus itu ah. Pia yang si. Makai. Nak tangga nengkau bis makanai. Anda. Pia pun saya baru kama. Ada orang kecil lah, mus masali ya. Ang sini ya. Apa sini lah ni nang nai? Sini orang kecil lah ni. Này tao khai sáng cái tiền nó kia quay xe này cả hay ni quay xem hiểu đi này á 어넥 학살하고 떨라 거의 배 해야 돼 làm 어넥 학살코 cái cho tôi nó sari cái ham anh blog ở đây anh khai kia để xem malay nó hay hay anh cái tal blog 탕라이 동어 जों ताबुखाय हायनु हाय तेसा आगरतलाव सालबो थाङै दंखा सालतेलिलो ngai sarik sal thangman rongno bakisa funok jiwa nahnai te ani para lama rongno rongno funok ya baluka hanai ngai norok like share comment khainani tapopai di khajani mare kijing song te joya sa ano logeri tongde Saya tabuk sini para thang mani lama ketat sini bagai je lama siar rok phai di yang te hadli rok bu ekdom kerei yang te gari rok bu kerei aram sa thang